Abone unutmayın. Kanalımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın, Asel'in de dediği gibi. Şimdi biz bu hamurların içine hayvanları sakladık. Asel oradan bulup açması gerekiyor. Evet Asel, başlıyoruz. Hazır mısın? Şimdi senden aslanı bulmanı istiyorum. Hangisinde aslan var? Aç bakalım, aslan mı var? Düştü. Evet, açıyoruz. Bakalım baba kuş mu kuş? Merak ediyoruz değil mi? Ne çıkıyor acaba içinden? Bilmem. Çıkalım bir kuş. Aha, bir kuş çıktı. Kuyruğu mu gözüktü? Evet, bir bakalım. Bir aşırı mı? Evet, Asel'in saçları dağınık. Aha, bir tane düştü. Bakalım. Bunun içinde çaplar mı var? Evet, çaplar. Aslan. Aslan. Bravo sana. Tebrik ediyorum seni. Şimdi aç bakalım bir tane daha. İçinden ne çıkacak? Onları kutusuna koyalım istersen. İstemem. Doldur kutunun içine. Tamam. Bir bak arkadaşlar da boyama unutmayın. Bunda ne yapmış? Ben çok beğendim. Alaka düşürdü bir. Alakana düşürdü. Evet, neymiş o? Bilmem, açıp bakarız. Aç bakalım. Hop. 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 Bakalım. Evet, zebra çıktı. Şimdi beyazlar kaldı. Onları açalım bakalım. Bunda ne ya? Bakalım. Hadi aç bakalım ne varmış. Evet. Ne yapacağız? Aha, bir kanıkatı bir adam var. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Adam düşüyor istedin. Bitti mi? Bitti mi anne?